Salthang hangkhorni AD Nagar naimwthang thwngkholao SPO sebok tlangnani bagwi juda juda amchomung naharjagwi tongo. Joto haphangni kerong raida manimani bisingtwi phasalo naimwthang thwngkholao o samung bwtang yago naharjakha. Haste haphangni bwkhaktwi laithangnai tal kisa swkang SPO sebok tlangnani bagwi kaisa awaimung khlaijakmani, abo bai juda juda hangkhorni thanarogo achukthaini bagwi koimung bwlaibo yapharjakmani. Haste haphangni bwkhaktwi jotoi khorok 110 sebokni achukthai tlangjaknai hinwi sakhlaijakmani. Abo bai wngya phano hasteo kisaswk samung humung kwrwi sikla siklirok kominai hinwi uansuk tonglaikha. Haphangni kerong raida sakhlaijakmani bisingtwino a salo joto amchomung naharjakha hinwi sakha khoroksa naimwthang bedekni adong. West Tripura ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে যে এসপিও রিক্রুটমেন্ট করা হবে, তার জন্য আমরা আজকে এখানে ইন্টারভিউ নিচ্ছি। কি কি ব্যবস্থা রয়েছে এখানে মাপ নেওয়ার ক্ষেত্রে? ব্যবস্থা বলতে এখানে আমরা হাইট মেজারমেন্ট নিচ্ছি। হাইট মেজারমেন্ট নেওয়ার পর তাদের ডকুমেন্টস চেক করা হচ্ছে, তারপর তাদেরকে মৌখিক ইন্টারভিউ নেওয়া হচ্ছে। করোনা, কোভিড-19-এর কারণে তাদের জন্য কোনো ব্যবস্থা রয়েছে? কোভিড-19-এর কারণে এখানে আমরা social distancing maintain করছি, সবাইকে মাস্ক পরতে বলা হয়েছে এবং এখানে মেডিকেল টিম রাখা হয়েছে। আমরা গ্রাউন্ডে মেডিকেল টিমও রেখেছি। তাছাড়া আমরা যে call letter issue করেছি, সেখানেও সবাইকে ইনস্ট্রাকশন দেওয়া আছে যে কোভিড-19-এর জন্য যেসব প্রিকশনারি মেজার্স নেওয়া দরকার, সেগুলো নেওয়ার জন্য। Hasteo tongkhor kwchang kwchang tornani bagwi tei raida chayatwi samung khaijagwi tongmarokno mwthangnani bagwino SPO sebok tlangjagwi tongo, abo bai wngya phano kisaswk patimung sitra patimarok komiwano hinwi uansuk tonglaikha hasteni sinai nuknairok.